Agoo, agoo, shia ni maŋtsɛmɛi kɛ odeabii, nanemɛi kɛ nikɔlɔi kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ page nɛɛ nɔ, miiba nyɛdɛŋ omanye. Fɛɛ ni ja ni miiwie kɛjɛ Ga ekomefeemɔ page lɛ nɔ. Be saŋŋ nɛɛ minu hu akɛ osɔfo ko ete shi eyawie nɔ ko kɛshi Nungua mɛi kɛ Teshie mɛi. Shi mi ni minako hewɔ aloo ni minuko hewɔ, minyɛŋ mawie eko. Shi mifee fɛɛ mitswa tswa calls komɛi, mɛi ni le shi akɛ oo, nɛkɛ nɔ ko yaa nɔ yɛ. Ni minako kɛ migbɛ ni minuko. Hewɔ amɛya manu. Ni lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ, mijɛ nitsumɔ miiba. Mijɛ bianɛ, mijɛ nitsumɔ atade kã shi. Mikɛɛ oo bɛ. Asɛɛ naa makwɛ mɔ, asɛɛ nii ni yaa nɔ, asɛɛ naa maya kɛ, ofee kɛ okɛ otsu Ga maŋ nii ni Teshie mɛi na sane, Teshie mɛi wɔnyɛmimɛi ji amɛ, wɔnɔ Ga gbɔmɛi komɛi nɔ ji a, oji wɔ. Esa ni wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔkɛ wɔnaa bawo mli, beni wɔ fɛɛ wɔnɔ ba ni wɔ fɛɛ wɔkɛ hewalɛ wo mli ni nii ye mli. Nakai nɔŋŋ amɛnɔ eba, Gamɛi fɛɛ anyɛ ate shi. Jeee Teshie mɛi pɛ kɛ Nungua mɛi pɛ. La mɛi kɛ Osu mɛi kɛ Gamɛi, efia Bumi, Prampram bii, Tema bii, Kpone bii, mɔ fɛɛ mɔ. Nakai shi onu mishishi. Nɔ ko ni awie kɛshi Nungua kɛ Teshie, wɔ fɛɛ awie kɛshi yɛ, wɔnyɛ wɔte shi. Fɛɛ sɛɛ, mɔ ko baabi akɛ mɛni yɔɔ. Osɔfo ko ete shi ni ewie akɛ shi La, Teshie maŋ yaa maŋ. Etsɔɔ ekomɛi ni amɛkpeɔ yɛ ni amɛyɔɔ. But misumɔɔɔ mawie pii, bo diɛŋtsɛ bo toi, bo video lɛ toi, chale. Bo toi, bo toi. Hɔ a, wobɛhu sɛ yes, na abayifoɔ no gya kwan ho. Abayifoɔ no gya kwan ho. Ɛhɔ ne area, ɛduru anɔpa kɔ anwummerɛ nyinaa no, abayifoɔ no, wɔn nyinaa ti sisi fam. Ɛnɛ sɛ woayɛ ready a, mpakyɛw, yɛ ne ntɛm, bɛkyerɛkyerɛ mo junctions a wodu hɔ a, wo a bɛdu saa junction no biara no, ma mpaeɛ nnɔɔso. Saa junction wodu, wɔto sɛ pisiw. Wɔto yadeɛ ne bɛyɛ ne saa, nti wo a wɔamena biara na ɛwura wo. Sɛ ɛwɔ mu. Ano, ansa na abɛwura mu biara no, the moment a wobɛwura mu biara no, na wɔasate recitation chapter 23, nti wowura mu a na saa ɛse no ɛbɛhye na woawura mu. Baako nie. Police barrack. Mebatɔ, ɛna wopɛ tɛ abɔdi, mebɛte adeɛ bi wɔ hɔ. Mo a monim saa area wei no, nsuo bi da. Before a wobɛduru ase no, wobɛtwa nsuo bi. Sɛ moahu saa area na woahu sɛ Facebook no, ansa na abɛduru saa area na yɛde ato so no, nsuo bi da hɔ. Saa nsuo no na mebɛka ne ho asɛm seesei, yɛde afa Nungua kuro no. Wonim saa nsuo no a, bɔ ne din fa kyerɛ me. Wofiri Teshie na wowura Nungua mu a, nsuo bi da hɔ. Ɛfiri saa nsuo no kɔ nyinaa no, mɛkyerɛ mo tumi ahodoɔ wɔ hɔ. Enti wo a wotɔn adeɛ wɔ biara no, be careful. Wo a wotɔn adeɛ, mebatɔ mo din na monka nkyerɛ me. Wo sɛ woyɛ wo place, wotumi mmɔ din no nkyerɛ me. Mɛ stay over Muslim ta. Nkurɔfoɔ de ni, mehu sɛ nkurɔfoɔ de ɔmo din, ne din no ɛɛba. Mebatɔ wo a wonim saa location no, Teshie, ɛfiti nsuo, wofiri Teshie kuro no ara aba Nungua no. Na wode ba. Ɛnyɛ abotue, kɔ, nyɛlɛ nkyɛ nyɛkwɛ nii ni Ashanti mɛi kɛ Gamɛi nyɛtsumɔ shi yɛ fine. Yɛ fine. In the name of Bible, because of Nyɔŋmɔ jamɔ, awo bo akɛ aja Nyɔŋmɔ, abaawie nibii komɛi kɛshi. Blɔfo Nyɔŋmɔ, awo kɛba ni taflatsɛ blaka blɔfo Nyɔŋmɔ ewa ŋkɛ bo. Because of wɔ Nyɔŋmɔ kpele ji wɔtsi la fũ shi. Mɔ ko yawo, because of nɛkɛ, nakai Nyɔŋmɔ ni amɛkɛɛ amɛjaa, God ni blɔfo mɛi kɛba ni akɛɛ amɛjaa. Because of ni etsɔɔ waa, ni, it's not, chale. Naagba, emli efũ waa. Emli efũ waa, ni Yeshua kɛ, nipa diɛ fɛɛ tsu La mɛi, La, ŋkɛɛ La mɛi, Teshie mɛi kɛ Nungua mɛi naa. Amɛye sɛkɛ. Teshie mɛi kɛ Nungua mɛi, akɔkɔ tɔ Gamɛi sɛkɛyelɔi anaa, amɛjɔɔmɔ tsu, amɛye sɛkɛ, amɛbɔ dam amɛye. Ni bɛ shua kɛ shika mɛi nɔ ko, osɔfo kɛ atsɔ lɛ nɛkɛ, ebaaya free. Dabi, amɛkɛ sane ekɛɛ, amɛjɔɔ shika amɛmɔ ni amɛ nɛkɛ. Amɛkɔkɔ tɔ Gamɛi ni amɛhiɛ jɔɔ Teshie mɛi kɛ Nungua mɛi. Ni Teshie lɛ nshi more than years. Ŋkɛ Teshie mɛi nshi. Ni bi ni amɛsubaŋ yɔɔ, amɛmusu jɔɔ. Onu mishishi, shi kɛ ota amɛ yɛ bɔ, ota shwuɔ yi. Hewɔ osɔfo ni ata shi ni eja bulu ni ewieɔ basabasa. Esa ni osɔfo ni adu lɛ. Ni agbɛnɛ lɛ hu amɛbafee, ni amɛfee conference, amɛbafee conference fioo ko. Yɛ, kɛ amɛba send letter, osɔfo efee ajɔ amɛ, fee ajɔ amɛ, aloo efee abu mi, fee bu mi, amɛmɔ lɛ. Hewɔ nyɛkwɛa video nɛɛ shila o. Nyɛkwɛa video nɛɛ shila o. Nungua-mɛi fɛɛ amɛwiemɔ ji sane ekomefeemɔ aba. Ni atswa wiemɔ nɛɛ afɔ he ko kwraa. Te wɔɔfee tɛŋŋ wɔɔtswa wiemɔ nɛɛ atsɛ afɔ? Sane bɛ atɔ gbɛjianɔ koni anyɛ ni afɔ nyɛmi nuu nɛɛ nine. Kɛtsɔ hela adamɔ ni aha nɛkɛ shiɛmɔ wiemɔ nɛɛ, abaafɔ lɛ nine kɛtsɔ jɛmɛ. Koni wɔ Teshie Council of Elders lɛ, ni ji maŋ onukpai lɛ, amɛkɛ lɛ ana shitamɔ. Nyɛsɛɛ nɛɛ, amɛkɛ lɛ ana shitamɔ kɛ wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, nɔ ni ji enyɔ hu lɛ, wɔ Council of Elders lɛ, kɛ Nuumo Ŋmashi Oblahii kɛ oblayei kuu ni amɛtsɛ ni akɛjaje nibii fɛɛ ni ehi yɛ Teshie nɛɛ, kɛ Teshie Progress Development Foundation nɛɛ, amɛkɛɛ, Council of Elders lɛ, yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa kpakpa mli nɔŋŋ, kpakpa mli nɔŋŋ, abaafee woji ni nakai nɔŋŋ amɛyɛ National nɛɛ House of Chiefs yɛ Kumasi. Aloo tamɔ akɛ lɛ tɛŋŋ blɔfo lɛ mli. Yɛ Kumasi, a forward letters kɛya jɛmɛ, yɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ he akɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ nakai kuu lɛ shishi lɛ, amɛha wiemɔi ashɛ amɛbii adɛŋ akɛ, kɛji amɛfa gbɛ kɛjɛ maŋ, amɛmaji amli kɛba Ga nɛɛ, amɛkɛbawie kɛshi Ga kuu ko, aloo Ga nɛɛ gbɛjianɔtoo ko, too ko kɛ aye afi yɛ Ga nɛɛ, nakai nɔŋŋ Gamɛi, ti maŋ nɛɛ mli fɛɛ aye, nakai nɔŋŋ Gamɛi fɛɛ, taflatsɛ mɔ ko kɛ wɔhiɛ tsɛ lɛ wa. Wɔtsɛ lɛ bɛ hewalɛ. Wɔtsɛ. Nakai Gamɛi wɔte shi, wɔnu mi shi. Nipa diɛŋtsɛ bawie, Nungua-mɛi kɛ Teshie mɛi amɛte shi, amɛfee press conference yɛ, akɛ Kpade lɛ ekpiti kpa. Ni ŋɔɔ wa akɛ bianɛ Gamɛi kɛ nɔ ko nɔ wɔshwɛ yɛ, nakai maŋkanfo yɛ jɔɔ. Esa ni magbe video naa ni makwɛ lɛ. Chale, lɛ ni po mawie dɔŋŋ, lɛ ni po mawie dɔŋŋ. Ona ni anyiɛ mi, dani yɔɔ akɛ, kɛ yɔɔ akɛ afo ŋtsu pɛ, abaakɛɛ mifee tsɔ aba wɔ. No na mɛta wɔ. Kɛ omɔ mɔ ko, shwane fiti na change wɔ, no ana akɛ kwɛ Gamɛi fee ready. Aloo wɔfee wide. Amɛbaakpa buulu anii. Serious. Jeee gbɔmɔ gbelɔ ji wɔ mɔ, shi kɛ ona akɛ omɔ mɔ ko adeka. Odumɔ maŋ ja na mɔ na ni biɛ kɛ bi na change wɔ. Amɛbaafee steady. Shi Gamɛi wɔbɛ nakai. Ni amɛtao wɔfee nakai. Naagba. Akɛ obaate shi obawie, akɛ obawie kɛshi Ga. Ni de ewie ashi Ga maŋ muu fɛɛ. Akɛ Teshie maŋ maŋ nɔ, aloo Nungua maŋ maŋ nɔ, aya maŋ. Jeee Gamɛi yɔɔ ji. Ni tsɔɔ akɛ wɔ Gamɛi ayɛ ji wɔ. Ni taflatsɛ kɛ otee ŋmalɛ ni amɛnyiɛ, aloo Bible ni amɛnyiɛ, kɛ otee mli, kɛ akɛɛ Nyɔŋmɔ bii lɛ, kɛ otao Nyɔŋmɔ jalɔ, aloo Nyɔŋmɔ bii lɛ, wɔ Israelbii ni wɔ. Shi nii ni amɛfeɔ wɔfeee. Chale, migbele, migbele, chale. Migbele. Onu mi shishi, migbele. Mɔ ni yawie nakai sane, pastor ni damɔ shi ni yawie nakai sane, kɛ damɔ shi ni akɛ change, ma change, change. Akɛ taflatsɛ, ni wie lɛ. Wɔnyɛmi wie lɛ sɛɛ ni ebawie, no wiemɔ wulu, shi mɛni ni wie, wiemɔ wulu diɛŋtsɛ. Maŋ muu fɛɛ ni otsɔɔ yɛ ni ayɛ yoo. Kɛ amɔ lɛ esa ni ebafã ayɛ. Yɛ ni kulo jɛŋ ni etsɔɔ akɛ hɔlɔ shi, ebafã mɔ fɛɛ ni akwɛ kɛ hiŋmɛi. Ni mɔ ni mɔ lɛ ayɛ. Etsɛ, ona video po lɛ tsɛ ni nyɛkwɛ, etsɛ gbɛi komɛi po de lɛ, ebi. Nakai, Fantemɛi ni amɛba, ekɛ Fantemɛi, sorry, chale. Ashantemɛi ni amɛba. Nɛkɛ sɔŋŋ trick. Buulu abii, nɔ ko sɔŋŋ, abaawie kɛshi Gamɛi, kɛ amɛkɛya amɛnɔ amɛmaŋbii ashika, nɛkɛ kɛ nɛkɛ ayɛ, nɛkɛ kɛ nɛkɛ shika gari kɛ buulu anii sɔŋŋ, esa ni wɔ maŋ wɔshwie amɛ yɛ maŋ nɛɛ nɔ. Wɔshwie amɛ. Fantemɛi wɔshwie amɛ, chale. The best thing wɔshwie amɛ. Ekpakpa oo, efɔŋ, wɔshwie amɛ fɛɛ. Ejaakɛ nakai efɔŋ bii, ekpakpa ni yɔɔ mli, efɔŋ bii fɛɛ ni amɛkɛ amɛ akɛ ni amɛfee eyi. Eŋɔɔ amɛnaa. Wɔshwie amɛ fɛɛ ni wɔyajɔɔ wɔ. Mɛni, mɛni wɔye, mɛni wɔkɛɛ amɛ, mɛni wɔfee amɛ, ni kɛ amɛte shi abajɛ wɔ, abajɛ, chale, bianɛ ni oshɛ Ga nɔ, chale. Mi kɛ ni yɔɔ akɛ maŋsɛɛ ni yɔɔ, tamɔ ni eba ni kɛ no ma, cha. Ese kɛ ni ba bi, etsui eba ni damɔ shi, mi no na mi, ona mi ado pɛ ni kɛ shi, chale, etsui gba naa waa epadi. Anyway, chale, miida nyɛ shi. Kwɛ ni ba bi, miida nyɛ shi, chale. Teshie mɛi, nyɛka nɔ ko ni, nyɛka ni nyɛja mi ji awe, pade kɛ nyɛmɔ lɛ, nyɛfo yɛ nane kome. Nyɛka, nyɛfo yɛ nane, Nungua mɛi, Nungua mɛi lɛ ko, chale, aye sɛɛ. Teshie kɛ Nungua lɛ, Teshie kɛ Nungua lɛ, efee tamɔ kpele ka ko, amɛ. Miwo bi, miwo kome. Amɛtsui wa. Ni yɛ sure akɛ ni amɛmɔ mi lɛ, amɛkpɛ, baja amɛna la. Yɛ sure, mi nɛɛ mibɛ lɛ amɛ. Chale, miida bo shi, Teshie mɛi nyɛkagbaa nyɛhe. Jeee ayɛ ji Teshie mɛi. Teshie mɛi amɛjɔ. Kɛ minyɛ nii ni bi amɛkɛ bo ja. Miyi Teshie, miyayi Teshie ni kɛ kaplɛ ya Teshie. Aloo mi pɛpɛɛpɛ. Shi amɛ ni jɛ yɔŋ kɛ tiɔ shi banku kɛ tso fɛfɛɛ ready. Maye baba bi ya ka shi wɔ. Onu mi shishi. Chale, miida nyɛ shi, chale. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi, mibakwɛ video nɛɛ. Nyɛ share video lɛ, nyɛ share.